आज आपण electrostatics lesson number 10 we are going to study now. Electrostatics. Electrostatic. The name itself says there is a static charges. Electro stands for charge. Electro stands for charge and static stands for rest. Static stands for rest. So the study of rest charges deals with the electrostatic. Electrostatic is nothing but the study of rest charges. Now what do you mean the charge? To explain the charge, you are very well now about the atomic structure, is it? In chemistry, you already studied the atomic structure in chemistry, right? Chemistry मध्ये atomic structure तुम्ही स्टडी केलेला आहे. तिथे चार्ज हा शब्द तुम्ही ऐकलेला असेल. पॉझिटिव्ह चार्ज अँड नेगेटिव्ह चार्ज. पॉझिटिव्ह चार्ज म्हणजे काय? पॉझिटिव्ह चार्जेस आर those remains in the nucleus. Which are those? Those are protons. हे माहिती आहे तुम्हाला? atomic structure तुम्ही स्टडी केलेलं असेल. atomic structure मध्ये सेंटर मध्ये काय असतं? न्यूक्लियस असतं. न्यूक्लियस मध्ये प्रोटॉन आणि न्यूट्रॉन असतात. प्रोटॉन अँड न्यूट्रॉन्स आर देयर. These protons are positive charge. Neutrons not having any charge. There is no charge on the neutron. Okay, and also you know about that around the nucleus there is an orbit. In certain orbit the electrons are revolving, is it? Electrons are revolving in the certain orbit, but these electrons are negatively charged. हे तुम्हाला माहित आहे. Okay, and also you know very well about the number of electrons is equal to number of protons. हे देखील तुम्हाला माहित आहे. म्हणून ॲटॉमवर कुठलाच चार्ज नसतो. That's why we can say that atom is neutral in normal condition. Okay, so what is positive charge and negative charge हे atomic structure मध्येच तुम्ही स्टडी केलेलं आहे. पॉझिटिव्ह चार्ज म्हणजे प्रोटॉन असतात. इलेक्ट्रॉन म्हणजे नेगेटिव्ह चार्ज. म्हणून हा चार्ज हा इलेक्ट्रॉन आणि प्रोटॉन because of that electron and proton the atomic structure is formed, and each and every substance is made up of number of atoms. Each and every substance is made up of number of atoms. That's why we can say that charge is an elementary particle. It is an elementary particle of substance. Okay, charge is an elementary particle of the substance. म्हणजे चार्ज असल्याशिवाय पार्टिकल बनतच नाहीये. सो चार्ज असल्याशिवाय सबस्टन्स बनतच नाहीये. दॅट इज द एलिमेंटरी पार्टिकल. ओके, and that's why the electrostatic deals with the charge, the study of elementary particle, but these are in the rest position. These are not in the moving. These are in the rest position. Is called the electrostatic. आता हे चार्ज मूव केलं तर तो करंट इलेक्ट्रिसिटी साठी रिलेटेड आहे. दॅट लेसन वी आर गोइंग टू स्टडी नेक्स्ट टॉपिक. ओके, नेक्स्ट टॉपिक वी आर गोइंग टू स्टडी that thing about the current electricity which deals with the moving charge. इथं आपण काय अभ्यास करणार आहे? इथं आपण रेस्ट चार्जच्या बाबतीत अभ्यास करणार. तर स्टडी ऑफ रेस्ट चार्ज म्हणजे काय? रेस्ट चार्ज एका ठिकाणावर ठेवलं की त्याच्याभोवती प्रोड्यूस होणारा फील्ड काय आहे? त्याच्याभोवती प्रोड्यूस होणारा फील्ड, त्याचे लाइन्स ऑफ फोर्सेस, and when the another charge comes in its field, what happens? The force is applied on that everything and intensity of that charge, everything we are going to study here in this electrostatic. Okay, आता चार्ज कसा प्रोड्यूस होता तो? आता कुठ नॉर्मल कंडिशन
substance is charged? Because each and every substance is made up of atom. Atom is neutral. Because number of protons is equal to number of electrons are there, and the value of one proton and one electron is equal to, you know very well about this thing also in chemistry, that is the value of one proton or one electron, that is one proton or one electron is called elementary charge, is equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. The value of one proton is plus 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. The value of one electron is minus 1.6 into 10 to the power minus 19 coulomb. So, as coulomb is the SI unit. Coulomb is the SI unit. SI unit of charge is coulomb. Okay, SI unit of charge is coulomb. It is denoted by C. So, normal condition, we are studying. I said that now in normal condition, any substance is uncharged. All substances are uncharged. No one substance is charged. कुठलाही सबस्टन्स चार्ज नसतो नॉर्मल कंडिशन मध्ये. सगळे सबस्टन्स अनचार्ज्ड असतात. देयर इज नो चार्ज ऑन दॅट सबस्टन्स. असं का होतं? कारण की each and every substance is made up of number of atoms. Each and every substance is made up of number of atoms. The atom which forms that substance are neutral, because number of protons is equal to number of electrons and their value is also equal, and they are oppositely charged to each other. That's why these are neutral in normal condition. In normal conditions, such atoms forms the substance. Such neutral atoms forms the substance. That's why the substance is neutral. That's why the substance, there is a no charge on the substance. म्हणून त्या substance वर कुठलाही charge नसतो. But in a certain condition, we can convert the substance into charged substance. काही certain condition मध्ये आपण काय करू शकतो? हे charged substance मध्ये convert करू शकतो. आता certain condition म्हणजे काय? Different process आपण इथं follow करून एखादी वस्तू आपण चार्ज करण्यासाठी डिफरंट प्रोसेस आपण यूज करू शकतो. तो प्रोसेस म्हणजे अप्लाइंग द फ्रिक्शनल फोर्स and conduction method, induction method, different processes are there. Applying friction force तुम्ही स्टडी केलेला आहे. when two different substances are rubbed on each other, the free electrons transfer from one substance to the another substance. So, free electrons transfer from one substance to the another substance. One substance loses the electron, another substance gains the electron. That's why we can say that the substance who gains the electron is negatively charged. And the substance who loses the electron is positively charged. हे काय होतं असं? कारण आपल्याला माहित आहे नेगेटिव्ह चार्ज म्हणजे काय? इलेक्ट्रॉन. पॉझिटिव्ह चार्ज म्हणजे प्रोटॉन. राईट. एका सबस्टन्स फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाय केल्यानंतर फ्री इलेक्ट्रॉन एका सबस्टन्स वरून दुसऱ्या सबस्टन्स ए मधून सबस्टन्स बी मध्ये ट्रान्सफर झाले, तर काय होतं? सबस्टन्स ए मध्ये इलेक्ट्रॉनची संख्या कमी झाली. मीन्स व्हॉट? increase, the protons increase, that much protons are in, how much electrons are transferred to B, that much protons are greater there. That's why it is positively charged. And here it gains the electron, it gains the extra electrons. That extra electron, due to that extra electron, it is negatively charged. असा पॉझिटिव्ह आणि नेगेटिव्ह चार्ज आपण फ्रिक्शनल फोर्सने प्रोड्यूस करू शकतो. तसंच कंडक्शन मेथडने देखील आपण सबस्टन्स चार्ज करू शकतो. एखादी
वायर जोडून हाय पोटेन्शियल हाय चार्जेस असलेला सबस्टन्सला दुसरा अनचार्ज सबस्टन्स आपण जोडलं थ्रू द कंडक्टिंग वायर, देन वी कॅन ट्रान्सफर द चार्जेस फ्रॉम हायर लेवल टू लोअर लेवल. हे सगळं तुम्हाला reduced portion मध्ये. That's why the process of charging is in reduced portion, so I am going to write. Now we are going to study about the properties of the charge. Properties of the charge. What are the properties of the charge? Mainly there are number of properties of the charges. For example, the charge occupies the space, the charge is having the mass. Okay, these are the properties. And charge, it produces the lines of forces around it. Charge is the number of charges collecting. While collecting the number of charges, it forms the greater charge. Different property. Out of that, we are going to study about that additive property of the charge. First one is additive property. Additive property of charge. Additive property of charge म्हणजे काय बघा, एखाद्या सबस्टन्स वर चार्ज, एखादी सबस्टन्स चार्ज झालाय म्हटल्यानंतर आपण तिथे किती इलेक्ट्रॉन्स किंवा किती प्रोटॉन्स तिच्यामध्ये आहेत हे बघणार. फॉर एक्झाम्पल ए सबस्टन्स इज चार्ज बाय डिफरंट प्रोसेस. एखादी सबस्टन्स आपण त्याचा वेगवेगळे कंपार्टमेंट करून वेगवेगळे पार्ट करून डिफरंट प्रोसेसने आपण चार्ज केलेला आहे. For example, a substance A is charged with plus 3 coulomb. म्हणजे काही पार्ट तिच्यामध्ये +3 coulomb इतकं चार्ज केलेलं आहे आणि काही पार्ट -2 coulomb इतकं चार्ज केलेलं आहे. मग आता ह्या सबस्टन्सचा टोटल चार्ज सांगायचं असेल तर we have to algebraic addition. We have to do the algebraic addition of these two charges which are distributed on it. That is the additive property. So according to the additive property, the charge of the substance is nothing but the algebraic summation of algebraic म्हणजे काय तर पॉझिटिव्ह आणि निगेटिव्ह साइन कन्सिडर करणार. It is the algebraic summation of all the charges distributed on it. मग आता सबस्टन्स A चा चार्ज काय झालं, Q of A is equal to +3 coulomb plus -2 coulomb, that is equal to 3 coulomb minus 2 coulomb is equal to how much, +1 coulomb. म्हणजे ह्याच्यावर काय चार्ज आहे, पॉझिटिव्ह चार्ज आहे. पॉझिटिव्ह चार्ज किती coulomb, 1 coulomb. दुसरं एक्झाम्पल घेतलं. In second example I am going to take the substance B is divided into 3 compartments. B substance B is divided into 3 compartments. Some part is charged with the 4 plus 4 coulomb and some part is charged with the -8 coulomb and some part is charged with the +2 coulomb. What is the charge on it? So charge of QB is equal to algebraic sum, right? Algebraic sum means +4 coulomb, we have to consider the sign, plus -8 coulomb plus 2 coulomb, right? +2 coulomb, that is equal to 4 coulomb minus plus minus -8 coulomb plus 2 coulomb, that is equal to -2 coulomb. Here negatively charged, so the substance B is negatively charged with 2 coulomb. And third example, if you are going to take, that is if a substance C is charged with +12 coulomb and -12 coulomb. What is the net charge on the substance C? That charge on the substance C is equal to 0, right? +12 coulomb -12 coulomb means it is 0. So, from this example, we can say that because of this additive property means what? The charge of the substance is nothing but the algebraic sum of
सबस्टन्सवर वेगवेगळ्या भागामध्ये जे चार्जेस डिस्ट्रीब्यूट झाले आहेत त्यांचा अल्जेब्रिक सम म्हणजे पॉझिटिव्ह असेल तर पॉझिटिव्ह कन्सिडर करायचं, निगेटिव्ह असेल तर निगेटिव्ह कन्सिडर करून जे ॲडिशन केलेलं आहे त्या ॲडिशन केल्यानंतर येणारा जो आन्सर आहे तेवढा चार्ज त्या सबस्टन्सवरचा असणार आहे. तो त्या सबस्टन्सवरचा चार्ज पॉझिटिव्ह असू शकतो, इट मे बी पॉझिटिव्ह, इट मे बी नेगेटिव्ह और इट मे बी झिरो. हे तिन्ही शक्यता आहे. सो अकॉर्डिंग टू द ॲडिटिव्ह प्रॉपर्टी, आता बघा क्वेश्चन कसं विचारलेलं आहे, एक्सप्लेन additive property, additive nature of the charge. Explain additive nature of the charge or additive property of the charge. What is the additive property or additive nature? The charge on the substance is algebraic sum of charges distributed on the substance. First point. Second point काय लिहिणार आपण? The charges, so algebraic sum means here we have to count the positive and negative sign. Positive sign stands for the positive charges, negative sign stands for the negative charges. And second point मध्ये काय येतं, the substance may be either positive or negative or zero charge by applying the additive property. Okay, these are the 2 points you have to write for this question. It is the 2 marks question. It is the 2 marks question. आता हेच आपण कशाबरोबर कंपेअर केलेलं आहे? We are comparing with this the mass. Mass is nothing but the amount of the particle contained in that substance, right? Similarly, so mass is made up of number of particles, but the mass of each and every particle having its own mass. Each and every particle having its own mass. Mass is always positive. The mass of individual particle or the mass of the particle which the substance constitute is always positive. Mass number of particle ने बनलेला mass असतो. एखादी सबस्टन्सचा मास सांगायचं म्हणजे त्याच्यामधल्या प्रत्येक पार्टिकलचा मास ऍड करून सांगितलं जातं. म्हणजे प्रत्येक पार्टिकलचा मास काय असतं त्याच्यामध्ये पॉझिटिव्ह असतो. असं आपण कधीही म्हणत नाहीये मास हा नेगेटिव्ह मध्ये सांगू कधीच सांगत नाहीये. -2 kg -3 kg असं कधी म्हणतो का? नाही. म्हणजेच काय, प्रत्येक पार्टिकलचा मास हा पॉझिटिव्ह असतो. मग असे पॉझिटिव्ह मासेस एकत्र केल्यानंतर जो सबस्टन्स तयार होतो तो सबस्टन्सचा मास देखील पॉझिटिव्ह असतो. परंतु चार्जच्या बाबतीत घेतलं तर चार्ज हा एलिमेंटरी पार्टिकलनी बनलेला असतं. एलिमेंटरी पार्टिकल म्हणजे कुठले ते पॉझिटिव्ह चार्ज और नेगेटिव्ह चार्ज आर द पॉझिटिव्ह चार्ज अँड नेगेटिव्ह चार्ज. असे पॉझिटिव्ह चार्ज आणि नेगेटिव्ह चार्जनी बनलेला सबस्टन्स काय असू शकतो? पॉझिटिव्हली चार्ज असू शकतो किंवा नेगेटिव्हली चार्ज असू शकतो किंवा झिरो चार्ज असू शकतो. हे 2 पॉइंट्स लिहिणं गरजेचं आहे. So question बघा, compare the additive property of the charge with the mass. We have to write these 2 points. The mass of the particle which is constituted by the substance is always positive, but the elementary particle of the substance, charged substance, is either positive or negative. Second point मध्ये काय येतं? The total mass of the substance is always positive. The total charge of the substance is either positive or negative or zero. तीनही possibility आहेत. These are the 2 marks question. So in this way we completed 2 questions of 2 marks and remaining are the objective type questions. Okay. Next we are going to see about the quantization of the charges. Okay. That we are going to see in the next video. Thank you.